2004-йылды Таштыптағы бастағы школа Лидия Алексеевна Третьякованың ады берілген. Ол мында 1912-йылдан сығары 2005-йылға жетіре директор болып тоғынған. 1 марта аға 810 жас толар шық. Бұл таңырлы күнге одыр школының фойесінде ұлық көздік темел барған. Анның таңызырға келпірді Россия Федерациясының саблық үгірішізі Анна Фоминишна Карамашева. Олар Лидия Алексеевнаны хады үгірішілер темнежін училищеде үгірінген тұстан сығары таңыз болғанар. Соның бір школады тоғынырға келіс барған. 99-ның шешетегі ынырқыз чұштас тозы үзілбен. Бүгінді маға ол шетпейінші, піс аннан шоқтасыңыз не только 9-тан антар, даже постың-пістің қайдық семьяды, қайды балылары бізөзсе. Мен аны сағынман күнде может бол бейін жадыр, пістің көп-көп шоқ болған. Школының ұстық паста Лидия Алексеевнаның таңығылы түрен күнін пос оңдайлы таңықтерға шаратқан. Югренжилер, югречилер, паза анын хада хажанды тоғынған арқыстары, анын холынды югренген кізілер, олығы немес шилы ештіргенер. Шоқ тұтқан полғаны кізі директорның ташты пайманын келезіне еткен хозымын танықтан. Тектен немес ол чон югрединің отличнегі паза Россия Федерациясының саблық югречизі атарға тұрғысқан. Знак почеты орденің сайықтатқан. Позының білезінің пай опыдының читерінің өлескен. Читерге оға Пулызығы күстен жан, уроктарына шүр жан, мені хакасылы уроктарына тілбестігілі кел жан, кем хакасылы жақсы пілше, оларына хады кел жан. Анолыға уроктарды өзір жан, читпестерін түзет жан, хаде тоғынырғы, хаде оғынырның айықызырғы оға жақсы болсы жан болған. Бізге чит директорларға болсы жан, уроктарға депараға я, хаде конспектор пазырға, план редердің ары, анын дезі методика хаде апырдың ары бірай болсы жан. Хады сұрылырма айлын зіпс, прайын емлерді надырық тапыл зіпс, Лидия Алексеевна. Он азыры шыл мұның алынды Лидия Алексеевна Третьякова ақшарықтан барыпсқан. Аның адын құмырт қылып, школы фойесінде брамыр шырды тұрғызылды. Прай тоқыстар аны қолында үгірінген кізлерінің күзінен иділген. Лидия Алексеевна олғынырны 33 жыл ертен сай отырлып тұржан. Анды идек аның шалық айкулеметерізі үгірінділерге, наши идеклерге, наши истерге шол астырар.